Добрый вечер, Осетия. Дезӕр хорз Ирыстон. Комкоммӕ эфиры налӕвӕрд Дезӕр хорз Ирыстон. Ӕмӕ абон мӕ уазӕг у Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбыты Ванда. Дезӕр хорз, Ванда. Дезӕртӕ хорз Ирыстон адӕм. Ванда, бакӕсӕ уал репортажмӕ, мӕстыйы дарддӕр нӕ ныхас кӕнджыстӕм. 2012 азы ӕмбисы Дзауы районы администрацийы сӕргъы слӕууыд Тыбылты Ванда. Йӕ куыст райдыдта сӕрдыгон тӕрккъӕвдаты фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынӕй. Аразинаг уыдысты хъӕутӕм фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидтӕ. Фӕндӕгты уавӕр бӕрӕг фӕхуыздӕр Къроз, Хуыцъе ӕмӕ Дзакъултайы хъӕутӕм. Хъӕутӕй дарддӕр ма администрацийы рдыгӕй хъусдард здӕхт цыд поселочы сыгъдӕгдзинадмӕ. Дзауы районы администрацийы ӕмӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ районы сӕргълӕууӕг Тыбылты Вандайы хъӕппӕрисӕй ракодтой цалдӕр ӕфснайӕн зиуы. Ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцыдысты минералон суадӕтты алфӕмблатӕ. 2012 азы ӕрдзон газ уагъд ӕрцыд районы хицӕн хъӕутӕм. Ацы хъуыддаг у ӕнӕхъӕн районы цӕрджыты рагбӕллиц. Хӕтӕлтӕ уал бауагътой поселочы Уӕцы фарсы цӕрджытӕм ӕмӕ Дзакъултайы хъӕумӕ. Ацы азы куысты пъланмӕ дӕр районы сӕргълӕууӕг бахаста ног аразинӕгтӕ Дзауы районы царды ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн. Администрацийы куысты нывӕзтмӕ хаст ӕрцыдысты фӕндагон инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕныны куыстытӕ. Районы центры цӕрджытӕн фӕзындзӕн ног фӕлладуадзӕн бынӕттӕ, уыдон нымӕцы сабитӕн дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы боныгъӕдтӕ фадат куы радтой, уӕд районы администрацийы коммуналон службӕтӕ ӕрывналдзысты Барс ӕмӕ Гуфтайы хъӕутӕм нуазыны доны ног хӕтӕлтӕ ӕвӕрынмӕ дӕр. Дзауастӕггаг скъолайӕн та ног ахуыр азы райдианмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн хӕринаггӕнӕны бӕстыхай дӕр. Ахӕм уыди нӕ репортаж фӕнда, ӕмӕ фӕнды фыццаг фарстратон ахӕм президенттӕм куы фӕсидтимӕ дӕм куы бахатыдис ӕмӕ Дзауы администрацийы сӕргълӕугӕй слӕудӕис, уӕд дӕхӕдӕг ис загътай. Ну, ахъуыды кодтон, херӕн ызмӕхтӕг зоусӕрӕн, уым схъомыл дӕн мӕ зӕрдӕмӕ уавӕр зонын, суавӕртӕ сӕ проблемӕтӕ дӕр сын зонын. Мӕ ахъуыды кодтон, зӕгъ, ницы бафӕлварон ӕй, может, мӕ боны цасы дӕр саразын. Фӕнды мӕ, тынг мӕ фӕнды зоанч дӕр саразын, мӕ сӕ проблемӕтыл дӕр сын дзурон. Дӕ куыст байдыдтай виппайды дӕр хусгӕвдаты фӕстӕ? Мӕ куыст мӕ ӕндӕр пълӕнттӕ мын уыди, пъланыл ӕндӕр стӕртӕ хост уыди мӕ куыст райдайынӕн, фӕлӕ къӕвдатӕ сытӕр къӕвдатӕ уже куы райдыдтой, уӕд нӕ пълӕнттӕ цъус фӕивтам ӕндӕрдӕм, уымӕн мӕнӕн тынг бирӕ куыст уыди уже. Кӕд нын пълӕнтты Чеселтгомы хаст нӕ уыдысты фӕндӕгтӕ, хидтеттӕ, уӕд уже ӕндӕр гӕнӕн нал уыди, хъуамӕ сӕ сарӕзтаиккам Зубиры дӕр афтӕ. Мӕнӕ куыстытӕ цъус фӕфӕстӕдӕр сты, фӕлӕ сыл уӕддӕр фӕтых стӕм. Цы нын уыди хӕсты, уыдон сыххӕст кодтам азы кӕронмӕ ӕмӕ сӕ сарӕзтам. Мӕ уыцы бонты мӕнӕ асӕрдӕг азмитӕг саразын. Ну, херен районты мидӕг йӕ основной куыст вӕййын байдо, хъӕутӕм фылдӕр хъусдард вӕййын байдо, фӕндӕгтӕ, дон, алаз дӕр аудон аразӕм, журӕм аудон кой фӕкӕнӕм. Ӕмӕ фӕндӕгтӕ мӕ доны ӕддейӕ нын бантысти ас Рукъы скъолайы сӕр сагъуындын. Уый уыди уӕхи инициативӕ? Нӕ хъуыдыйыл кодтам, мӕхицӕн дӕр-иу тынг зын уыди, ауылты-иу сӕлхат ссыдтӕн. Мӕнӕн дӕр. Уӕлхатт-иу мын уыди тынг зын. Мӕхицӕн бирӕ хатт сӕвӕрдтон, искуы мын фадат куы уаид, ууыл никуы ахъуыды кодтон, что районы администрацийы хистӕр уыдзынӕн, фӕлӕ иу мӕхицӕн зӕн искуы фадат куы уаид, ӕз ӕппӕты фыццаг сагъуындин Рукъы скъолайы агъуыст. Мӕ фӕнды саразын? Хъуыды кӕнын сывӕллӕттӕн лагерь мӕ къухмӕ куыд амона, афтӕ араздзынӕн, мӕ мын кӕд фӕуа, куыд мын бантыса, фӕлӕ мӕ фӕнды сывӕллӕттӕн лагерь. Дӕ сӕрӕн бирӕ фӕндӕй тыххӕй. Мӕнӕ фӕндӕгтӕ мӕ доны тыххӕй загътай, уымӕн ма алкӕцы хъӕуӕн дӕр хӕривӕн бойда фыццагдӕр и проблема. Дон нӕм нӕй, дон нӕм нӕ сӕвы, мӕ доны хабарӕй байдайӕм. Куыд сӕм сӕус куыст? Ну, доны хабар куыд вӕййы проблема, афтӕ азӕй азмӕ дӕр баззайы проблема. Мӕ нӕ тыхсыл кӕнӕм ӕви фесӕфы дон методология агурӕм? Сӕфгӕ дӕр фӕкӕнӕм, байдайын асӕз бирӕ содӕттӕ басури, фӕлӕ ӕвӕццӕн хъӕутӕм дон куы байдамад кӕронмӕ нӕ ахъуыды кӕнӕм, кӕронмӕ йӕ не сет кӕнӕм, афтӕмӕй нын куыд ӕнцондӕр вӕййы, ӕвӕццӕн куыд аслондӕр лӕууын байдофтӕ аразын байдам, ӕмӕ та нын нӕ фӕблон вӕййы. Иу аз росау, дыууӕ аз росау, ӕмӕ та фӕстӕмӕ хӕусы хъӕуы, хӕусы доны проблема вӕййын байдам. Уымӕ дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ чъынды дон дыууӕ хатты фидӕн. Афтӕ нын рауайын байдам. Фӕлтау иу хатт саразӕм. Фӕлтау иу хатт саразӕм, ӕмӕ бӕстонмӕ. Самай доны проблема. Фӕлтау иозы мидӕг дыууӕ хъӕумӕ баоз дон, фӕлӕ самай усы проблема фесӕфо хъӕуы мидӕг. Шал хъӕумӕ баззад модун. Ерын църуйы схъуыды кӕнын, ӕумӕ олройдам църуйы хъӕуы дыууӕ хотты сорыстой дон. Ма тоджобун дон нӕй. Osjoz tocyn dun najhorsze problema tocyni, ezen kaltuzan osjoz guftoma borsma sorosjan dun, ma uszy problema firvaž. Stam falatonen czy trudar bochov, to umam ma udun dar tink tchsenč dun. Жог ултодаровта, жог ултойдари дон проблема махишезунен нахистарайдар мынджхастач ташаре мацни постоянно дон проблема ма то ирен умдаровта. ما شبه خم قبتم بازادی کشران نرشدی آرس دونه آش رسته نه این هدون دافتا دورت قبتا در نیستین گفتارتا централ نمotша фалаҷ дун най херен дарам канен дун лоска хин тосун дар қомаролосун гуфтома дун. Ma kutgene is moshe problemos kutchakali. Qomarolzem navaglino edes dunai orchoem leren ma kuttar faqormo hoftafetjogdar dattamr kashstam ma dattel qoma bokusam na celu imенно гуфто борс жог ултома მოჯ წრუიდარ ყავ ბოხასუნ მა მოდუნ დარ თინგ თხსენჩ მაცნის ქაშაიროჟა მანან ქაშიკ უხროთ ჯენი ჰოხამ დატტა დარჯი. ვიხოს დარ უფალახან ბნეტა ის მა დუნ დორდუ მა დორდა და ვოხსნან ოლ ქაშრონაი ნისპლონ ჯინ ჰერენ კამრონო მოტუნ უდუნენ ოლრონაი დარ იულდარ პრობლემ ნისტ შეპორყავმა დარნენ უ პრობლემ. მა მანა ქაშიყავ ვდიდუნ უდუნ ყავ ადამ სახადაგ ნატხსინ შამე უშ დუნ სახადაგ სოროზუი მე ბო მა სახოდაგ ყავ odam ნავიდა ნაილ ფათე ხოჯესტე ყავ odam ნავიდა რა ზოუსლუვიოთე შარენჩ მა ჰენ ყავ ნავიდა ბირა ფედაბუნი მა მოცნერენ დუნდარ სახიშან სოროზენ ქანა მანან ნავი მა ედუ შამაი ყავთან ფლდარ ყუსტორდმნო მა ყავ odam შხოსკანი ფლდარ ხოსკანუნ შეწუსოდამ მოჯშარ შამაი უდუნდარ მოლიჟუი მა ყავთაბენ თუ მოჟარაგუი. Mene obune nu ხობართ იულერან კოსესტემ ფეტუი ფანდექტა მითეი ke bomberstom macam tehadek техника ke orvestoj. Ma okham qav teis macam fendekt orstnir shedi. Namo rukman nikay orveston umama техника მაგრო უნა ხობორ ნაბორო техникона ми ჰავთ ქონე ფიხალენ ჩოროზამცა ვიპოიდ გიდარნი კამშატტავაინჩმა ყავთამ მით ბირაროროდი მა одновременно ყავთამ იურომა დარ ფანდოგნოლოდი. მა მით ვირბინტერას მით მანა ჰირენ მანა ვი მოხმა იბაშ ტექნიკონა შტო იურას და ჯოლრომა და რორვითა ჰოფთაოლ ყავთე კამ ფლდაროდამდი ფლდაროდამ კამზმალ ჰაურდამოლ ორვესტომ ურდამოლ ბოფატკუტომ ჰირენ თო წუსდაროდამთა კამი ჰირენ სუმაი რუკ მორვიჭესტამ ჟეზღუბირდამ ირმონთედესრდა მოშავჯესტამ. მუშა მოშავჯესტ მა ინა ყავთამ ნუ ბოზო კოისერდა მოჯვი ისო ხომ ყავთამ კოისო მოცენ კოზ ბოზო ობუნ მო კასოტჭმა ბოფატკუტოი კოი ქარუმამა კოზ ყავ მოჯ ბოზო ჯინიმე ბოფატკანჩსტუ. იმჩესენ ხოსკენელა. ნუ ნახი ტექნიკო ორხამ ნამო იმჩეს მანაფაზრტომ ნამო ნახი მას ტექნიკო იულოლ ნამო კუხნენდატენ ცუდუნ ოფათხსთან წრუმა მაყოდი მან დორიქს პოსტრუი ბულდოზეროთ ბორვესტუი ობუმა ვიორვესტომ ობუნ მან ჭიმოს მას ფატკუტო სუნთო წრუმა ბოფატკანჯი. Ma სარდებუნთო ყავთან ქაში ყავთან მონოლიფან ნაიფან და კედონ ყოროზ ყავჯინითო. ყავთან ერენ в основном ის ფანდაქტოლრონ და ნუ ენ ოფთან აზაღჯან სტუდისოჯ ფანდაქტასტფალა ვორთა ერმონრდამ ედესრდამ ხუზ ავშრდამ თ ოსიოს ფახოზდარცაკანჯსტამ ჰენ კრუზ კრუზმა წრუმა სოროსტომ ოსიოს ვინენ შოფარშო ჯახნან როდესტე კრუზმა დარმა წრუმა და უდონ სოროსტომ ჩესელთა სოროსტომ კავდონე თენგბოყოგდარტო უშფანდაკთა დუადუნოსტავ ხიცვარტომ ჰერმონენ ბოზოდი სბოიხით სოროზენ ორესტოდინა იფალა კავდოე ბოფხარტომა თენავაგა ირენ ყომა მევსაფანდოგდარ სბოან ყომა ბოჭება. ხიტე ქუინამარ ხავტომა დარ ჟოვა ნიხი ცენტრი მიდაგდარ ზარუნდ ხიდის კადუნ კუდფიყუსტუნს მახადაკ ბოხავტო ინვეს პროგრამამა მა კუდუჯინი ხობორ ეზაშეთ ხეჟურ მანა გურაცხინვოლ დარ ხიდ ხობოროდი მაჩ ნაკან პრობლემო სერასტი ზარუნდ ხიდ ხეი მა სმოხ მოხან პრობლემონაი. Нӕ, мох мохан проблема нӕ уымӕн ма мохан МЧС-ы сур хъуамӕ саразой нӕуӕг хид, ма уый куы сырӕза, уӕд нын нӕ зӕронд хид сремонт кӕнджысты. Ремонт скӕнджысты? Нӕ, мӕнӕ Джени дыууӕ хиды. Ма уыдон кӕсасты уыдысты? 23-йӕ, 24-имӕ. Дыууӕ мидӕг дыууӕ хид уыджени зала? Ма зӕронд хид кӕс сарӕзтой, уыдон уӕззау техникал сӕвӕны бор уыджени? Зӕронд хиды. Ма ууыл хауыл нӕ фӕцыдысты. Уичах фидор хиду просто хъӕуы ремонт кӕнын. Ну уже наркост хид уыди, уорта шолозыл сӕмӕ уый ремонт никуы баййӕфта. Никуы. Асфальт дӕр ыл никуы уыди вӕрд. Ну, мӕхӕдӕг дӕр сидтӕн нӕ федтон зон усы хидтӕ зон офта. Поток хӕсты рӕстӕджы иуылдӕр уӕззау техникӕ усы хидыл сыдысты. Куы кусынӕттӕм куыд фӕкасти, ӕппӕты зындӕр проблема дын кӕсы уыди? Ну, ен самый зындӕр, уӕззаудӕр проблема мохмӕ и жилищный вопрос, ма куысты бынӕттӕ. Куысты бынӕттӕй бойдӕ, уымӕн ма остӕккӕ оптимизация, ӕмӕ дыгой куыстыты чи кусы, ӕртыгой куыстыты чи кусы, ахӕм темадӕн баззади ӕмӕ уыцы проблема куыд скъуыддзаг кӕнынц дӕхӕдӕг? Ис мом дыгой бынӕттӕ чи кусы, ахӕмтӕ, фӕлӕ джы бирӕты нӕ фӕнды сӕ дыккаг бынӕттӕ суӕгъд кӕнын. Ма мӕнӕн та мӕ хъуыды афтӕ журын, йеддӕрӕй загътон, ӕндӕртӕ журын, что дыууӕ бынаты никӕй ныууадздзӕн кусгӕ. Кӕд ма иумӕ фылдӕр бакуса, дыууӕмӕ фылдӕр, уӕддӕр ӕй нӕ ныууадздзӕн. Уымӕн мӕнӕ ми тынг бирӕ гуыстадӕм, кӕцытӕ иугай бынаты дӕр нӕ кусынц, ма цӕмӕй уыдон дӕр гыццыл кусой, ма сӕ сывӕллӕттӕн кӕрзыны хсӕн хицаудӕй уыдон дӕр 10 000 хотя бы исой. Ма шостам розен йохам бынӕттӕ шос уыдысты? Ну, школаты уыдысты в основном, хендӕр намисы школаты полторы ставкитыл дӕр чи уыдон. Фӕлӕ йӕ бынатмӕ дын усырдӕг ставкӕйӕн ахуыргӕнӕг куы нӕ у, уӕд сӕнӕфӕлтау урок пустовод кӕна, фӕлтау волейбол. Уый дӕр проблема у специалисттӕ дӕр мисы усы бынӕттӕм чи рбосӕг. Нӕ, нӕ специалисттӕ дӕр нӕм тынг цъус и. Стӕй махмӕ сами тынгдӕр куыст агурын, чи уборщицӕйы куыст, охранник, дворник, хӕудон вӕййынц сӕ, ну, нчондӕр цъусдӕр ответственность кӕм хӕссой, ахӕм бынӕттӕ. Ахӕм бынӕттӕ баззадис? Ну, куы нӕ йын ис уборщица дыууӕ бынаты кусы мӕ иу бынат хъуамӕ сисой мӕ йӕ радта искӕмӕн мӕ уборщица дӕр журын байдауы, мӕнмӕ дам полторы ставки мбӕлы. Мӕ йын ӕмбарын кӕнӕм, нӕ дӕм ӕмбӕлы, ис дӕ бынатмӕ чи бакусой, ӕндӕр хабар у, дӕ бынатмӕ куы ничи саусы бынатмӕ, уӕдӕй гӕнӕн имӕ кусой, фӕлӕ уже Фӕтых уджына. Фӕтых уджына уыш проблема. Архай, ма цыл хъуамӕ фӕтых у. Ма уӕддӕр, куыд фӕзӕгъын, специалисттӕ агурын байдайӕм мах зӕрӕдты дӕр фылдӕр, фӕлӕ афтӕ дӕм ӕвзонг специалисттӕ дӕм сӕуы. Сӕуы у. Мӕнӕ ахуыр чи фӕци уырыс, мах нӕхимӕ чи фӕци, ахуыр. Ахуыргӕнӕгӕй кусын никӕй фӕнды. Ӕрмӕстдӕр ахуыргӕнӕгӕй нӕ, уымӕн дӕр специалисттӕ дӕр ничи рсыди, афтӕ мӕнӕ фӕдӕн ахуыр уырыс мӕ фӕнды бакусын. Мӕнӕ курсанттӕ МВД хаххыл чи ацыди, уыдон ӕрцыдысты, уыдонӕй уже иу лӕппу райдыдта кусын. Уыдон сыздӕхынц фӕстӕмӕ, в основном МВД хӕссы курсанттӕ. Иннӕ ничи бынтондӕр? Нӕма ничи. То есть ахӕм ахуыргӕнджытӕ дӕр нӕ нал исӕм, дохтыртӕ дӕр нал исӕм, фӕлӕ мӕнӕ дын администрацийӕ чи баххуыс кӕна дӕхицӕн, куыд специалист, афтӕ чи фӕци, ахӕмтӕ ничи бынтондӕр. Нӕма, нӕма. Мӕнӕ мин администрацийы бынат дӕр нӕй, куы рцӕуой, уӕддӕр сын нӕ бон нӕу мӕ цӕст трудоустроить кӕнӕм. Ну, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕд жилищный проблемӕтӕ саразыстӕм. Жилищный проблема. Фыццаг фарста у хӕви, уымӕн куыд фӕзӕгъынц, квартирный вопрос дӕр поссорил родню полностью. Фӕлӕ астӕккӕ ус хабар жауи исы ӕви нӕй? Ну, жауӕй тынгдӕр усы хабар никуы уымӕн ма жау район нӕхъӕнӕй у пострадавший район, алчидӕр ӕй зоны, ахӕм адӕймаг нӕ баззад, йӕ хӕдзар кӕмӕн нӕ ныккалд. Мӕ херынсы корпустӕ сарӕзтой жауы, уый ӕппындӕр ницы къух радта, ӕппындӕр нӕ фӕзынди уиппӕт адӕмӕн сӕ усы проблема. Ну, 54 лӕгӕн сарӕзтой сӕ сӕрттӕ, сӕрттытӕ, иннӕтӕ дӕр баззадысты хафтӕ куыд уыдысты. Баззади? Бирӕ, тынг бирӕ. Мӕ хӕдзӕрттӕ чи Сӕдӕ фылдӕр сты ӕви куыд? Сты, сты. Ма сӕмӕй инвестпрограмма дарддӕр куса? Сты, бирӕ сты, куыннӕ сты, ой. Ма сӕхӕдӕг сӕхӕдӕг низ фӕрӕзтӕ аразын сӕ Ма уже чи арӕзта йӕхи фӕрӕзтӕй хӕдзӕрттӕ, уыдон цы аразынц. Ортаца сажгоя сторозын сахажарты кредитта самыстай куыддӕртӕ зуниауи ма бовдалди ма хажоророзы фала джохамтай кашытан қалма касын чхишодай хишотсын шамандар самофта факасышту хишодо бёзони умол камандар хажор сорозо ма ман ма тохам қуди ма ман дар фанди ҷовроюн хажар дорозуй жовроюн охам хажорнай горат хунав горатцен участок титтанай фала жохам хажорнай ма зах каманнай ма ин фалто хавшерта корпусы 54 лаган роттуй квартирота ма хавше 54 рта корпусы хшо нақан жовроюныл кубойварстойккой ватчен олыдойт нушто шивгой миллион тацен кроттойккой ва долчи дар хавше квадратуроя участок сорстоит дуа комнатой оғосты бнай факуттойт ма мосте орхойга дар куттойт ма можей дорт дар қоде дар куттойт че дар бокусун ма махажорай висорозун херен тоцен ма зах кустат дар куттойт ма моя яхишан дар моштар плантта фазындойт уже кустыл дар тхстоит херен саппын дар нишол ма тивлар уже қалма касам хишод ма хишодтонын бохус канджи хишодтонын хажарта сорожджин ма иутан хурс ро инна тафада бойно кододи афтафада бун кана буни юта. Муштаке инвестпрограмма қостер шеди истер шен нук программа. Мох ма рмастар аушахит. Рмастар хит. Хажор оросчена монешин шевджин. Ма момена инвестпрограмма ма хост шеди база отдыха. Кэш хлонич ма шемеч лагерло. Мзиугуме. Мзиугуме, не? Эш лагер. Вито кат кома бойдай кусе. Вито ямана сард карун комасыз довод кани уже. Ла починени ви минобразование ви ке ке почи ке Ма з жопка нам менуше форстен. Намо кей кухуджин берг, не? Нима ничин хоскутто уше лагер тхай. Ма мен жопка нам. Жовт рошеди газы хатал ма смох ма кудуш проблема сорсто толше дар газы тхай. Ну набун камди умай сорстом хирен жов хатал хишод олчи даре яхот горсто линя вохстар камау диудониу артембл куттуй хшо майц хишод боротто майвай бохтуй мохан соми зын дис ушефорс ма божен гос одамен гарзен орлауди маз курбоштан кустма увадман бохоте дес ушфорс одам шамайца фихос канун дун сарт гос ожен ма мам нахишот дар факостес штербузникцен бохосмен куттуй эмацен фандогай ду хидекарума оохтом газетруба масте урдиги уже сахоттаг хшортембел куттуй ма уше форс дола бузолоюнг уже бохтуй газ. Суге пайдо нокенич. Ну чи дар тамоҷа сугл хат каманр шуди удумоч пайдо канинч фала хажартам же гази еренай катфандоя дай бою канҷини. Мою яхи хабару. Уже яхи хабару. Мубирия намона бою кутто ма сугтадом хаст босушуй. Че экономия кано. Хо. Хо. Дар экономия кано. Ви хорзу. Ама школа там рохизан шоварас ни школа там. Ни школа тайн зройдал жо школа косметический ремонт цас кутом школа то хоцедер жо дар гуфтойцен савинг сорстом синогур дар косметический ремонт дошеди ма жо школа свалаттан олшоварнай наценоди пишевой блок, найцен октовизол, кластадарцен нафокане, кашадар глостожо хоркане фуе, бохизане, спортзолы сарма, ма уже спортзолы физкультура урок, вайн бойдат свалун, же бем макаса урок, же нолқодекане. Язардавдам хсо. Язардав же урдам хсо. Манануди фарастана плон хостоди школойт хай нэн хшо плон хостоди манами гцелштар фараста. Мафчок қодекуттун рук школа джройдоун фатосте исе оқодекуттун рук школа инен свалун найн дар най исе ви магух макудомун второй доджан орозен фала сентябрь мажо школаен сорозан пишевой блок труды кабинет класстадарцен най ма хавше плюс шо хасе сармато дополнительно класста сорожестам шамайцен во камохор кануй ну класста фафлдар канчста. Мокавт школатата? Ма хъӕуты скъолаты ин сывӕллӕттӕ дӕр уже тынг цъус ин сисӕм Кировы скъолайы ма спор сывӕллони, ма джы тынг джах скъолайы. Гуфтайы, Гуфтайы садик дӕр и, скъола дӕр джи, Хуыцъейы дӕр и, средний скъолатӕ астӕу дон уже. Ма сывӕллӕттӕн сӕ кӕны ӕввахс вӕййын бойдау ӕви сӕм автобус Нӕ, ӕввахс сын у. Гуфтайы в основном ахуыр кӕнынц. Гуфтайы хъӕуы сывӕллӕттӕ, Хуыцъейы дӕр хъӕуы сывӕллӕттӕ. Зӕгъгӕ, интернаты дӕр нӕм и, уым дӕр бирӕ сывӕллон интернат. Интернат ма уе рдыги ис хуыссӕм сӕ ӕмӕ сӕм сӕ куыд ӕркастысӕ? Ну, én nem sem bohatom bojdon, mochten olhot bohhoz kennen bojdam. Én ofta нишаултахсан чошта сыгъдӕг цӕму питъонецӕни охургӕнджытӕ кусын охургӕнч сывӕллӕттӕ. Мӕнӕстӕк рожертуй дом кутоттуй фӕндаготы хеферсенч. Ма шезажест. Оховчысте уидӕр не успевот кӕнӕм, ин дыууӕ боны уыйбӕрц техникон ӕм нӕй. Хомонӕй журын кутонтуй уыйбӕрц сӕрджытӕ нӕй, ин кутонтуй розӕй олыс хъомохофун църуй фӕндог. Уымӕн мӕм църуй фылдӕр одӕм сӕры. Крузы дӕр и фылдӕр одӕм. Ну, крузмӕ уже фӕндоги. Херын сум ройдовджыстам кутонтумӕ дӕр уже. Звонок нӕм ис, ошти кӕбой хъусӕм. Алло? Алло. Хъусӕм? Ефимич, Филипп дӕн. Филипп дӕн, Филипп. Хъуыддаг сӕ мидӕг изонут. Вандӕ ныхӕстӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Мах горӕты центрты, мӕ районты Центрты хӕдзӕрттӕ куы аразӕм, уӕд хъӕуты та чи цӕрджени? Наоборот, хъуамӕ саразӕм ахӕм программӕ, цӕмӕй хъӕуты чи цӕры, уыдонӕн условиятӕ саразӕм. Мӕнӕ зӕххы гӕппӕлыл гыццыл баххуыс кӕн, цӕмӕй дзы сараза йӕхицӕн гыццыл хӕдзар. Мӕ ма ноджы баххуыс кӕн, цӕмӕй иу хъуг радтай, иу гыццыл иу машина, хотя бы гыццыл машина, цӕмӕй зет кӕна мӕ рашу-башу кӕна, мӕ ма гыццыл цыдӕртӕ. Уӕд та иу хъӕуы аразын, е. Бузныг, Филипп. Дӕ хъуыды дын бамбӕрстон, Филипп? Бузныг. Дӕ хъуыды дын цы загътай? Мӕхи хъуыды дӕр офтау мӕ уидӕр фӕндысту. Офта дӕр мо фӕжурын бойдон зӕн искуы жог урпус корозу ветче иу крузы сорозын кӕнджан иу тунту бете дрогяттар офта ойт. Цӕмӕй жол центр мо. Дрогяттар офта цафанди тошавын хъӕутӕм сӕрынмӕ. Хъӕутӕ нӕхи оххус дӕр бирӕ сама хъӕутӕй сама шавын кӕнӕм центрмӕ одӕмы. Кӕд горӕт офта ушту фунджос горӕты прописко куы хӕжормӕ учериды дӕр нивӕрынч, вад жовройуны цъусен дӕрхуызонуса жилищный политико неазунын зокаттаджумын дӕрхуызонуста мохма хуцъеи жырдӕнӕй журын остӕуккаг скъола, хуцъи остӕуккаг скъола, асфальт фӕндаг, донджы ма шаман дӕр одӕмы сыстын кӕнӕм хуцъи ӕмӕ ца центрмӕ хӕжӕрттӕ роттӕмӕ ца умыр сӕрын кӕнӕм. Звонок нами, байгусӕм. Алло? Алло, хъусӕм. Алло. Хатыр мӕнӕ корпусӕ пикет ашкаястам. Шалдарозы хъаст кӕнӕм. Цӕй тыххӕй? Мӕ та нын куы-иу загътой, ремонт ӕскӕнджыстӕм, куы-иу загътой, сносмӕ бахаудыстӕм. Фарон нын загътой инвестпрограммӕйӕ сывӕрдзыстӕм, мӕ та куы ницы бадӕттӕ, куыд уыди, нӕ хъуыддаг ницы бӕрӕг ис. Бузныг фарстай тыххӕй. Табуси Ванда. Ну, усы мӕнӕ гыццыл раздӕр дӕр усы бидетошкой тыххӕй жырдтом. Абоны йонг нӕм иу жырдмӕ нӕм ӕрцыдысты. Хӕжор сӕрынӕн бӕззы, ви нӕ бӕззы. Хауи абоны йонг нӕм озонын. Иутӕ журын чофтӕ бӕззы, иу экспертиза, исты независимый экспертиза дӕр кӕсы ӕркодтой, хсайын бафыстой, уый дӕр журы кӕсыдӕр бӕззы, куы нӕ бӕззы. Мӕ абоны йонг. Ответ нӕ най ушы хӕжор бӕззы сремонт ӕй кӕнджысты вия, не сремонт кӕнджысты, Илья пырхнык кӕнджысты. Мӕ бон ын нӕу сжуапп кӕнын нӕма, зонын сӕ, тынг тыхсынц йӕ сӕрджытӕ, хъӕумӕ гӕсгӕ нӕдӕр сӕ хӕдзӕрттӕ ремонт кӕнынц, ну, уыдон ӕххуыс дӕр нӕу, нӕ зонынц, цы фӕуой, уый нӕ зонынц, уынгӕ вагӕтты сӕрынц, алчи нӕ уӕнды, куы йӕ зоны, афтӕ аварийы хӕжор уӕдджынӕ босауджыни ничи. Фӕлӕ цынӕ или зӕгъын хъӕуы, сремонт нӕ кӕнджыстӕм, аварийы нӕ сӕрынӕн бӕззы, уӕд уже алчи дӕр йӕ бон зонид мӕ истытӕ кӕнид. Звонок ма байхъусӕм. Алло. Алло, хъусӕм. Хъусӕм, кабуапси журут. Алло. Алло, хъусӕм. Стыр бузныг стӕм Вандӕ. Тынг дзӕбӕх кусы, мӕ зӕрдӕ райы, йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Бузныг. Бузныг. Ахӕм звоноктӕ дӕр ракӕнынц. Ванда, смӕфӕнды бафӕрсын дӕр сылгоймагӕн куыд фӕзӕмбойдӕн чалхот дӕр зын вӕййы нӕлгоймагмӕ ахӕсгӕ, уӕддӕр дӕхи куыд хотыс дӕ бынаты мидӕг зындӕр вӕййын бойдофтӕ? Ну, зындӕр мын куыннӕ вӕййы, зын у адӕмимӕ кусын. Стӕй рӕстӕг дӕр схуызӕн, цыдӕрхуызон сси, кӕрӕдзийӕ дӕр нал ӕфсӕрмы кӕнӕм. Мӕ уже адӕмы хсӕн усейт косӕн бойдо, тынг фӕзынын бойдо, кусын дӕр уже фӕзынын бойдо. Ӕмӕ фӕзӕгъӕм афтӕ, куыд не мбарӕм кӕрӕдзийы? Бирӕ хатт вӕйст у, нӕ дӕ ӕмбары. Ну, афтӕ зӕгъун, что мын стыр проблемӕтӕ рацыди, нӕ шофершерин куыд уӕфтӕ, ма фӕлӕ дӕр, ну, вӕччӕн тыхса тыхстӕй дӕр. Звонок то нӕм ис? Алло. Алло, хъусӕм. Алло, Амир. Везартӕ хорз? Везартӕ хорз, сымахӕн дӕр, бандайӕн дӕр, ногоз, шедимӕ ног хорздзинад дӕр хӕссӕг, дзӕбӕхдзинад алкӕмӕн дӕр. Это бандамӕ мӕ не вопроси. Ӕмбисонд кодонты хъӕуы ма кодонты хъӕуы. Ма кӕд гӕнӕн нӕ хот ма къует нӕ фӕндаг сарӕзта. Мӕнӕ мир бон арӕзт бон, мӕнӕ мир бон ӕз техникофар нӕм нӕхӕдӕг дӕр фӕкӕсыстӕм. Ма нӕ бошю хайем балӕггад кӕндзыстӕм мӕнӕ кӕд гӕнӕн уӕд. Бузныг фарстайы тыххӕй. Ой, ой, сараздзыстӕм ӕй техникал дӕр ӕм ратдзыстӕм, ӕмӕ нӕ аразгӕ дӕр скӕндзыстӕм. Фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕт зындӕр проблемӕимӕ шы проблемӕтӕ фӕзынди адӕмимӕ жургӕ. Ну, ахӕм проблемӕ нын ницы, фӕлӕ куы ахатайст адӕймагӕн дӕ бон хӕжор саразын нӕу, куы ӕуынайст у тыхсы, мӕ йын мӕ бон ницы сӕ, уӕд мӕхицӕн дӕр зын вӕййын байдо. Скъолаты тыххӕй нӕма кӕронмӕ нӕ фестӕм, фӕлӕ мӕ фӕнды базонын исты звонок нӕм и, мы тӕккӕ нӕ ныхас кӕнджыстӕм. Алло. Алло. Алло, Айза хорз. Хъуысы ма ныхас? Хъуысы, хъуысы, хъусы уӕ. Фарста мӕм и фарсы дӕр хорз аразы. Жаврайы, фӕлӕ ма мӕм и фарста, и кӕсы фарста. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн стыр жопмӕ, бирӕ администрацийӕ дӕр мӕ ирынӕй дӕр. Жаврайы ноджы дӕр хорз у, ӕрмӕстдӕр сӕм иу ис, кӕд цӕуы ӕнӕзакъонӕй сагъд алы ран дӕр. Мӕ ихуи кусӕтӕдмӕ, цӕмӕй нӕзакъонӕй сагъд ма сагъд, фӕлӕ грамотно уыцы природный ресурстӕ пайда кӕнӕм, мӕджы цӕмӕй район дӕр размӕ цӕуа, мӕджы куыстбынӕттӕ дӕр, мӕджы адӕм дӕр цыдӕр уыной. Бузныг фарстайы тыххӕй. Хъӕд районмӕ хауы ӕви уӕддӕр республикӕмӕ хауы? Республикӕмӕ, махмӕ лесхоз Ма сын чи дӕтты бойда хъӕды билеттӕ сӕмӕй ракӕной сӕхицӕн? Нӕ, зон, лесхоз. Лесхоз йӕхӕдӕг дӕтты, да? Ма уӕддӕр сымах ахуыргӕнӕн ис, ма инспекция саразат афтӕ, башатмӕ зӕгъат, ма лесхозӕн дӕр зӕгъат, саразат. Мӕнӕн мӕ бон нӕу. Ома ӕрмӕстдӕр лесхозмӕ Лесхозмӕ хауынц. Ма кӕд афтӕ зӕгъӕн, ма нӕ контрол код кӕныс? Ма контрол дӕр лесхоз хъуамӕ кӕной, нӕ искуыд сконтрол кӕнджа. Уымӕ гӕсгӕ уыцы фарстайы мах хицӕн нӕ ӕвзурдзыстӕм иннӕ и ввахс рӕстӕджы комкоммӕ эфирты лесхозимӕ. Уымӕн ма уыцы фарста бирӕ хӕттыты фӕзынди, ӕрмӕстдӕр Зауы районы нӕ, фӕлӕ ма иннӕ районты дӕр. Мӕнӕ исы журы уи растзагъта. Растзагъта? Ой. Ома ир дӕмӕ куы рахауид уыцы хабар, цӕмӕй къаддӕр дӕ дӕумӕ уӕвӕт куыд уыджини? Ну, адыл уже хъуыды кӕнджыстӕм, ерын къаддӕр моджы, сӕйхъӕд моджи, ростзӕгъы, къад сохт фӕси уый. Умовта колт шав къади. Ой, тынг бирӕ. Ма уӕхӕдӕг лесхозмӕ нӕ фӕзырдтат, нӕ цы зохтат айшми кӕнут? Сӕхуыдтӕг дӕр сӕ зонынц, жургӕ сӕ сама кӕнӕм, сӕхуыдтӕг сӕ нӕ зонынц, зонынц. Байхъусӕнтӕ зонӕг ма. Алло. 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 Хъусӕвӕм, бизӕртӕ хорз. Мама оха форстои Тамерлан Ефимович. Бизӕртӕ хорз. Ана махажор босырди, болжаже. Ма ма кадганани ва мен шежгопс канти Николаевна дести Лондона. Айты хави яхадаг дарезун шонда хоппараме. Данум мадами когмом ныззах. Маном хосон тонделотай. Хосон тонделотай. Уэдэсут вандома ихима. Бузныг дӕ фарстайы тыххӕй, ӕртӕккӕ ван. Бузныг. Фӕрӕзтӕ нӕй, мӕнӕн ирын ус фӕрӕзтӕ нӕй, ӕмӕ йын зӕронд азы мын нӕ уыд. Ерын та хъуыды кӕнджӕн сыппор пъогорелицысты иуӕнджы радтам вагон усы фарсы ӕмӕ уисӕры уымӕй фервӕзтыстӕм. Хе мортӕсты мӕ цыл хъуыды кӕнджӕн, фӕлӕ сын хицауад фӕйнӕ 100 000 зӕй куыд зоновта баххуыс кодта. Херынӕй хай райста уый нӕ зоны. Ма усы вагонӕн хӕст шаве вагон райста 100 000. Ну, ерын вайын бойдошту чидӕр вай кӕныс, инвес хома камандар болханун 300 000 вагон. Уый ма боны суджени мя болханджан. Видар теделит мӕгуыр ус шавы сывӕллонӕн жо интернат ахуыр кӕны хӕжорын нӕй, ме хӕумӕн хъуамӕ болханун. Хай овӕрдӕр зонын уый, фӕлӕ йын зӕронд азы мӕ бон ницы син, той нӕ агозы хисадрос свӕрджан форст, кӕд мын баххуыс кӕной, уӕд ын ротчыстӕм вагон. Нӕуи теделит сӕры, уый сывӕллӕттӕ, ӕртӕ сывӕллоны. Да, размӕ ӕз ефирмӕ мӕхи куыстӕттӕ кодтон, ӕрӕзыдтон, сӕ хъизӕмӕртты рохста дӕхӕдӕг, сӕ куыст кодтой дӕхӕдӕг дӕр иуылдӕр. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ дӕхицӕн дӕр охӕн фадат зӕгъон исты ӕви нӕй, фӕлӕ дын ӕмбӕлттӕ дӕ хой, охӕн ӕмбӕлттӕ кӕдон дын фӕкӕсынмӕ дӕр дӕм зӕгъджыстофтӕ дӕ къухтӕм родорх кӕнджыститым сыдӕ фӕкӕсӕм ӕви. Ма кӕд ӕз мӕстӕр мӕнӕ хӕзор кӕм басыгъди, уыдонӕн дын исты гӕнуджи мӕ сӕм бахатай. Ну, уыдон мӕ ӕз бахатыдтӕн мӕ уӕлӕ Чеселты трактор сфӕкуыста, уыдон уый техникӕ мын нӕ хсайа, нӕ хъӕн дыууӕ къуыри уыдон техникӕйӕ фӕкуыстон. Техникӕ фӕкуыстай, уыдоны. Радтой мӕм сыцӕмыди техникӕ, ӕви уымӕн мӕ мохмӕ зыкъыхайы нӕй ахӕм техникӕ, мӕ Чеселты та именно хъуыди Згъубиры дӕр. Ӕмӕ нӕма Чеселты фӕкуыста, стӕй та Згъубирмӕ ласт. Ӕртӕккӕ техникӕты хӕвзӕрджыстӕм, мӕ соныг мал бакусӕм. Хъусӕм? Алло, хъусӕм. Саламат. Салам, салам, изӕртӕ хорз. Маном Нели хойны Лалатайкан. Манам охан форстаи тыбылты вандома. Таборси. Ма хъавит нӕзыджыны. Мана фӕндын бойдо сӕрды бошам ма боулатам. Ма жоай шауынчили кашэ шам бойдон шкадлосын ма. Манын на фӕндок тыннывзар куттуй. Ныччохтуй хъӕд сургӕдӕр сароканын бойдам шхурботайсты зонынца. Ма са сургӕдӕр роканын бойдам кса бойофамат, фӕлӕ нӕм ну нӕм хъусынч. Ма къохайдаржи тыххӕстӕм бойдам юай хот. Ма кӕд гӕнӕн ивад монын исты боххуыс кӕнат или боххуыс кӕнӕм прокуратуром или сорозам не азунын. Офта дундар оскоттуй дундар нам нол молж иуырдыге исфӕндог видар фесӕфтуй абезной инт абезной райдыдтой шам ма видар офтан не йомкотакуттуй ма нишайт хӕнистӕвджына. Мана фӕндын бойдойна фыцы хӕжор бобарак кӕнӕм ма охайшам ма товжи иваттар. Бузныг, бузныг фарстайы тыххӕй. Ну, ен уый тыххӕй вӕтджан милициямӕ дӕр хъӕуы соброшотсо кӕн, хин здарай хуназунын, ен ум кадрол, мӕн я ин фехъуыстон, что сӕ фӕндог фехӕлдтой. Ма дун дӕр фехӕлдтой. Ма дун дӕр фехӕлдтой. Уый размӕ мӕм ма ничи ӕрбацыди. Может, уый размӕ куы зыдтой, уӕд уже архайдтой жуап, сӕмӕй жуап радтон. Уымӕн мӕнӕн редко бозоевтӕ что чидӕр сӕмӕдӕр куы рбосӕуӕд ын мосы жоп роттуни. Фӕлӕ херын Ванда Жаврайуме ма хауы горӕт Квайса дӕр. Афтӕ нӕу? Мӕ сахазинаты кӕрӕдзиимӕ. Куыд кусут? Ну, ум ныни администрациян йӕхи хистӕр, нымад сӕвы мӕ заместитель. Ма кусӕн чудон дӕр сӕхимӕ дӕр и техника, сӕхисӕн дӕр и ЖКХ. Ма цам журам, олбун дӕр фӕжурам, смохмӕ то куыд у, фӕндӕгтӕм, сӕхирдыги фӕндӕгтӕм уыдон сӕхуыдтӕг дӕр сӕ хъус дзӕбӕх дарынц. Ну, ма куыд ялварс дӕр хъӕутӕм ис, уыдонӕн ӕххуыс кӕны? Цъун мохмӕ, цъуны юнгцын мох ӕххуыс кӕнӕм, Киров фӕзыхъӕ уыдонӕн та уыдон ӕххуыс кӕнӕм. Черен къостеттӕм дӕр уыдон оховчысты фӕндаг. Уый байдыдтой уыдон ӕххуыс? Херен къозмӕ сум хъомӕ райдой. Шол рӕвдауӕндони сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ ис Жау районы? Дыууӕ. Куайсайы ӕмӕ Смохмӕ? Нӕ, ӕмӕ ма Эды дӕр и, Гуфтай. Гуфтай дӕр, не? Скъолай мидӕги, Гуфтай сваттӕн, хо. Мӕцӕн сахассам ястӕккӕ. Ну, садик. Хӕрдцӕни, Ой, питони цӕни, олшы дӕр цӕни. Хъармжинад цӕни, олшы дӕр. Хъармжинад цӕни. Хъусӕм та звонокмӕ. Ау, алскуди звонок. Алшамӕй дӕр скъолаты форстана фестӕм чингуытӕ йедтӕй иуылдӕр олсдӕр цынис. Вачанцеваем бойдо Удон. Руну образование махаон чудон. Отдел образования нам ис, ма чингуытеттӕн уыдон сӕхуыдтӕг жоп кӕнын бойдон чинцӕн, кӕд миххуыс хъӕуын бойдо, уӕд схизын бойдон, чма мӕнӕм шывайы гӕнӕны вицын сбохтыс кӕнын. Фермерский хозяйство такуду Смох районы. Ну, уый дӕр уӕззау фарста у, зын жоп кӕнӕн у. Уымӕн ма фермертӕн рост куы зӕгъӕм, уӕд мах ӕппындӕр ницы ххуыс кӕнӕм. Уый розмӕ дӕр сын ницы ххуыс ссыди? Мӕхимӕ розмӕ нӕ зоны сыцын, фӕлӕ цы кусын, уымӕй знӕм иу фермерӕн дӕр ницы баххуыс кодтон. Элементарно сисӕм, что хъӕуты ма сыцъус адӕм сӕры мӕ фос чи дары, зын уавӕрты стырдон дӕр ма хозахтон. Куы йӕ же мӕнӕ хай фермер у, мӕ же райдыдта аразын, фос дары, кӕд ын 50 голов не уӕддӕр ол ӕм дӕсы стурисы, уӕддӕр ол фыццаг хъуамӕ уымӕн баххуыс кӕна. Мӕ мирдыги... Доктор Ожуржистан звонок байхъусӕм. Алло. Алло. Хъусӕм, хъусӕм, двезӕртӕ хорз. Мӕнӕ Синагурӕй журӕн. Синагуры махеттӕмӕ квартирӕ ничи сӕры. Форун дӕр ма вамжырстун, кӕд ма хъуыды кӕныс Андрейкайы рӕстӕджы. Ма мӕнӕ айразмӕ Вандамӕ дӕр ныффыстам заявлени, алцӕмӕй дӕр джыбузныг стӕм. Фӕлӕ квартирӕйы махеттӕмӕ йедӕ Синагуры ничи сӕры. Мӕнӕм жырдтой, мӕнӕ дыууӕ къуыри размӕ мӕнӕн загътой, уалзӕгдон мӕ хӕдзар ссӕрибар кӕнут. Ма кӕдӕм ахизӕм минын нӕймӕ. Дӕлӕ пограничниктӕ хӕдзар радтой. Пограничниктӕй джыдысты, ма кӕмӕ хаусы хӕдзар, хаудӕм нӕуӕддӕр баласат. Ма цал адӕймаг стут уӕ бинонтӕй? Ӕртӕ. Сывӕллӕттимӕ? Хо. Дӕхӕдӕг ма дыууӕ сывӕллон, нӕ? Мӕхӕдӕг, мӕ лӕг ма сывӕллон. О, ӕртӕ. Цыппородыл ссӕуы. Цыппородыл ссӕуы. Бузныг фарстайы тыххӕй. Мӕ хъавды синагур ма ссӕуын ӕмӕ уым бынатон ныхас кӕнджыстӕм, мӕ дын мӕ бон суа, уый дын ажурджан ус хӕзар тыххӕй дӕр мӕ дын ссарджан алум исты. Стӕй кӕд дарддӕр мӕ бон исты басӕуа, ис ма нын синагуры тыхст адӕм, ӕмӕ уын исты рымысдзыстӕм. Или уын вагӕттӕ сплан кӕнджыстӕм, или та лушы хӕзар дӕр базонун, нӕ нӕ зонын, кӕй хӕзар уыдысты, мӕ дын ерын афтӕ зӕгъоны, уый дӕр дын мӕ вӕттӕ фӕсойджынӕн. Исеу бынатмӕ ныццӕм, мӕ уым сымбӕлджыстӕм, мӕ уым аныхас кӕнджыстӕм. Мӕ ма тыхст адӕм афтӕ районы бирӕ Ис, Зӕрӕдтеттӕмӕ. Нӕ хӕдзӕрттеттӕмӕ. Зӕрӕдтӕ чи сӕ? Ну, ерын ис афтӕ иунӕджытӕй чи сӕры, фӕлӕ уыдонмӕ нӕ хъус дарӕм, нӕ бон сывӕйвицӕм, фӕкӕсӕм, сугцыны лосӕм. Жалан йӕхи мидӕг центры ӕви? Ну, Къоисой дӕр, хъӕуты дӕр чи центры нӕй, хъӕуты олкӕмӕ дӕр зонӕм сӕ чи сты, уый. Звонок та нӕм и? Алло. Хъусӕм. Уезӕр хорз. Уезӕртӕ хорз. Мах стӕм Жауы районы цӕрджытӕ. Мӕнӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг Ванда Николаевнӕн. Тынг хорз кусы, адӕмыл тыхсы, адӕмӕн архайы, аразы куыд йӕхи бинонтӕн, афтӕ. Мӕнӕ стыр бузныг Вандайӕн. Бантысӕд ын нӕнизӕй мӕ нӕмастӕй бирӕ азты цы фӕкуса, мӕ йӕ фӕндтӕ цы сыххӕссой, хӕри амондӕй уӕд. Стыр бузныг уын. Бузныг уе тыххӕй. Бузныг. Бузныг. Шы дӕ фӕнды саразын Зауы районӕй? Йӕхицӕй нӕ кӕнӕй афтӕ. Ну, мӕ бон сыкъомӕ со бӕргӕ бирӕ стӕртӕ сорозин, фӕрӕзтӕ кой, адол кӕмӕндӕр хӕзор сорозин, зӕххынкъуысты йӕ хӕзӕрттӕ кӕмӕн ныккалди, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр баххуыс кӕнин, куы мын уайд фӕрӕзтӕ, уӕд цы хотя бы фӕйнӕ 500 тысячи раттин, ӕмӕ сӕ хӕзӕрттӕ фӕхуыздӕр кӕниккой. Ма уый торда бушы жыртом хауна шавы ума одам домджысты ма домджысты ноджы фылдӕр. Ма домджысты, фӕлӕ сын нишы жолодам ххуыс никуыд федтой хисаодӕй. Хо жол куыд ныппырхи, офта никуы ныппырхи, зӕххӕнкъуысты, иуылдӕр одам ӕнгыл баззадысты. Фӕлӕ хе шалозыросыдимӕ сын никуы уыди ххуыс. Мӕнӕ хӕусыртӕ хӕзорорысты рсыдысты, уый дӕр нӕ фӕзынди, уыцы проблемон нӕ оскъуыдджоги уӕддӕр. Ма сын фыццаг сорозин мӕ бон коитад хаусы хӕзӕртты форсто. Жау район афтӕ систем нӕ кӕнӕн, уӕд мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, Хуссар Ирыстонӕн йе рбахизӕнтӕ, йе къӕсӕртӕ иууылдӕр. Мӕ алхатт дӕр чидӕриддӕр уазӕгуат фӕсӕвы, уый уӕддӕр ракӕсын байдайы халамо, мӕнӕ ӕрзӕй, уымӕн фӕцин кӕнынц, фӕдисыл кӕнынц бынтондӕр, фӕлӕ фӕндӕгтӕ куы фӕсӕсӕм, уӕд йе хот дӕхӕдӕг дӕр ӕрдӕбон загъта, йе хот дӕ зӕрдӕ дӕр сриссын байдайы, хайам куы нӕ уайд, уый ус хабар куы сыгъдӕг кӕниккам. Мӕ дӕм цы хъуыдытӕ ис хабар тыххӕй? Ну, сыгъдӕг у лорхойджынӕн, уый мӕ бон у, мӕхи тыхтӕй дӕр ӕй саразон, уый тыххӕй мӕ хсонӕ хъӕуы. Ӕмӕ куыд райдыдтон сыгъдӕг кӕн, афтӕ кӕронмӕ сыгъдӕг кӕнджӕн, парк дӕр сараздзӕн, цӕмӕй мӕ фӕндагы былтӕ дӕр рӕсугъд уой. Мӕ тыххӕй журмӕ ӕрбахъигургӕй крошесӕм нӕ вӕтчы афтӕ ӕрдӕг пырх вагӕттӕ чи сыдӕртӕ чи кӕм ничи кусы, ничи архайы. Цам сыдӕр цам бахатыдыстӕм, мӕнӕн нӕмон исрозысты. Шамай цойсуй? Шамай цойсуй, ма мӕ дыууӕ вагони кӕс иу вагоны джы вообще сылгоймаг сӕргӕ кӕны. Мӕ кӕдӕм арвитон? Куыстмӕ дӕр уырдыгӕй сӕ уым сӕры. Бамбӕрстон. Звонок та нами. Алло. Алло. Хусауан визата хорз. Телевизорӕй гыццыл фалдӕр ахизут, мӕ сӕмӕй уӕ ныхас хъуса дзӕбӕхдӕр. Алло. Хъусӕм? Визата хорз. Визата хорз. Замполе Гюте. Жоай. Гъомбӕн мӕ фӕнды зӕгъын бузныг, цыдӕриддӕр аразы, уыдон ахӕм хъуыддӕгтӕ фӕфӕры кӕцытӕ сагӕй родӕмӕ хауынц. Буз. Мӕ фӕнды фарстамӕ базонын. Фарон йӕ программӕ дӕр мын ӕй газет дӕр мыхуырыди. Фестивале Кодивы тыххӕй. Машинӕ рахсас йӕ кой нал кӕныс, куыд йӕ проблема, куыд ис, хасаз мысажени. Бузныг. Бузныг, фарстай тыххӕй. Нестороvics, ӕз дӕр ыл журын, фӕлӕ йыл кӕронмӕ йын мӕ бон дын жоп кӕнын рот нӕу роттын. Кӕйдӕр у чидӕртӕ райдыдтой уыцы къоди бынорозын, ӕмӕ уыдон сысфӕнд кӕной, куыд зӕгъой, уыдонӕй хъуамӕ саразой. Мӕнӕн мӕ бон нӕ сӕуы. Уыдонӕй хӕрийонг скодтой мӕ ерын сӕхуыдтӕгӕй райдыдтой. Хенцен кӕд хисаудмӕ истӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, нӕ фехъуыстон, что хъуамӕ сын ӕхсарадтой мӕ кӕронмӕ саразой. Алчидӕр ӕй зоны, Жауы районы ӕрцыди Къуайса. Къуайса ӕрцыди бирӕ ахӕм ӕвзонгӕй дӕр ӕрцыдысты ахӕм лӕппутӕ, кӕдон абон сты стыр бизнесментӕ. Кӕдон фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны саразой исты сӕ хъӕуты, сӕ къуымты мидӕг афтӕ, цӕмӕй афтӕ дӕр уый тыххӕй дӕр нӕй, мӕнӕ сӕ ном ныхъхъӕр уӕм, афтӕ зӕгъой, мӕнӕ мӕ ном мын ныффыссут, кӕнӕ мӕнӕ саразон ахӕм хабӕрттӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ зӕрдӕ уырдӕм ӕхсайы, сӕ взонг бонтӕм арвыстой иууылдӕр. Ахӕмты зонгӕ кӕныс дӕхӕдӕг? Къуайсайӕ. Къуайсайӕ дӕр, Жауӕй дӕр, Рокӕсӕй дӕр афтӕ. Исты хуызтӕм сӕ уыдонӕй? Ницы хуыз. Вон да, Тедерет цалдӕр азы размӕ Хуыгаты Ростик сарӕзта клуб. Йӕхи хӕрзтӕй, йӕхи ластай, сарӕзта зоныс уыцы хабар. Ма йӕ фӕндыдис ӕмӕ йӕ айстаиккой район балансмӕ. Райстой йӕ балансмӕ, ӕмӕ иу дыууӕ куыд фӕзӕмбӕлдӕн, чи дыууӕ адӕймаджы хъуыдис ӕмӕ йӕм кастаиккой, чи йӕм кӕсы ӕмӕ чи ӕфснайы хауд. Ӕмӕ сӕмӕй Теделеты чидӕриддӕр сӕ рауиджы пайда чи кӕной. Йӕхи сӕ хонис домдта, арендӕйы нӕ дӕтта, лӕварӕй бакодта йӕхӕдӕг дӕр. Уый иу. Мӕ мадыккаг та Къуайсайы аразы суардон. Сӕмӕджы уый дӕр федтат, уый дӕр. Мӕ дахаст уыцы хабӕрттӕм куыд у? Ну, гойтмо Ирыстоны бирӕ арӕзтӕдтӕ дӕр джы куы рцӕуид. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, мӕ адӕм дӕр уогъон исчи сӕт, мӕ исторозӕт, уый адӕмӕн пайдайдта мӕ зиан ницы хӕссы. Мӕ куысты бынат дӕр ын джы фӕзынджени, адӕм джы улӕфгӕ дӕр кӕнджысты, ӕмӕ моджы мыстӕр исчени чиджы кусой. Мӕ адӕмӕн пайдайдта мӕ ерын уый зиан. Мӕнӕ ус Теделеты клубӕн та ус Нӕма мохмӕ балансыл нӕй. Уый зонын. Фӕлӕ сӕмӕ ройсчестутӕ балансмӕ цӕуисты. Хъуамӕ ройсӕмӕ дес фӕкӕнджыстӕм, фӕлӕ къоисой мӕнӕн уый ныхас хъуамӕ кӕнӕм. Уӕддӕр къоисой, уым дӕр и хистӕр, уыдон та куыд зӕгъджысты, уыдонмӕ та цы хъуыды и, хъуамӕ семӕ ныхас кӕнӕм ӕмӕ иумиаг зырдмӕ ӕрцӕуӕм. Бузныг. Звонок Алло. Алло, везартӕ хорз. Везартӕ хорз, везартӕ. Везартӕ хорз. Усавам, везартӕ хорз. Ванда Николаевна, намаха вопросы. Мирный рӕстӕджы залы санатория Славица кодта на комиссии серын. Зонӕм ӕй? Мӕ не сывӕллон уым бирӕ миллионтӕ хъӕуы, фӕлӕ йӕ программӕйы никуы исты сараздзысты. Бузныг фарстай тыххӕй. Санаторийы тыххӕй ӕз мӕхуыдтӕг тынг арӕх раттын уыцы фарста нӕхи садмӕ дӕр босӕн. Зӕгъын, нӕ санаторийы нын искӕмӕн раттут, может, инвестор фӕзына ӕмӕ нын ӕй сараза, кӕй фӕнды дӕр уӕд, уыгъон цыма ныккӕлӕд. Уый зӕххӕнгӕстӕ ницы кодта уыцы санаторийӕ, иу кирпич дӕр дзы нӕ рахаудта. Уый ныппырх кодтой адӕм сӕхуыдтӕг. Ӕмӕ йыл хеолозы къӕвда уары, ӕмӕ сӕнӕфӕлтау ныккӕла, чифӕнды дӕр уӕд йӕхицау. Уыгъон сын ӕй саразӕд, мӕ зоодӕмӕн уый пайда, канд зоодӕмӕн нӕй, ӕнӕхъӕн Ирыстон адӕмӕн, уым сос куысты бынӕттӕ уыджени. Ӕмӕ ӕрмӕст Цӕуинаг бизнес кодтой, нӕ уыцы рӕстӕджы ма ерын ӕз сӕ бизнесментимӕ дзырдтон, ӕви дӕр афтӕ уыдонӕн уыди тасырмӕстӕр. Ома ӕз саразын уый нӕ фесӕфчени, нӕ мын бойсчысты, нӕ охам тыхстысты иуылдӕр сӕ инвестицитӕ сӕ ма фесӕфой. Сӕ ӕрдӕгыл ма баззой. Ома ӕз мӕн ерын бойдаджы аразын. Загътой мын астӕккӕ, что байдай араз, наштӕр дженджабах, мастек сараз вазаджыстовта бахатыркӕ хай уже мокройчыстӕм ды сӕриборда кӕнадистовта. Хома хи может зростерна загъуновтадармы чизумма загъуй ды кӕй здони дӕттыс, фӕ сӕнӕфӕлтау сӕфгӕ фӕкӕно, кӕй фӕнды дӕр, уӕд хо сӕфы уӕлйамынӕм, кӕсӕмӕм, ма сӕфы, ма хуызӕн здони, мох мофта кӕсӕсту, нӕуӕгӕй орозын сыройдоам, уый кочественни дӕр вӕй. Уӕды рӕстӕджы орыстӕттӕ ӕмӕ хены рӕстӕджы орыстӕттӕ кӕрӕдзимӕ тынг дорд лӕууынц. Уый раст у. Ма Жоройны суӕрттӕй уыдон та? Жоройуны суӕрттӕ дӕр кӕм мосты. Жоройун суорнол зонын. Фӕлӕ сӕ куы снижи кӕнӕм, уыджысты? Лӕччан. Хисады куы бафӕнда, уӕд уыджысты. Фӕджыззол суорнол зоны. Нӕ борысыд мо кӕнын, стӕлӕ уый дӕр кӕйдӕр у, уый дӕр кӕйдӕр у, алкӕмӕн дӕр чи хицау и. Алкӕмӕн дӕр хицау. Фӕлӕ аразын чи кусын чи? Ма самохджын исön, жаурайунджын исön, кӕдчи исчи кусы, ми орозвӕттӕрӕ йӕхицӕн орозы. Просто иу хъуыддаг не мбарын, жалы суӕрттӕ ӕмӕ вообще канд жал суӕрттӕ нӕ, суӕрттӕ уыцы природный ресурстӕ сты адӕмы, хицауады. Ма иугай адӕм... Конституцимӕ гӕсгӕ. Ма стӕй иугай адӕймӕгты сыхуызы свӕййынц, уый дӕр нӕ зонын. Mesela ничигӕнӕн офсӕр зилар фӕрсой сӕ документтӕ Фӕрсын, фӕрсын, агурын, фӕлӕ нӕма кӕронмӕ ницы ссардтон. Цъус цыдӕр ссардтон, стӕй уӕд Звонок та Алло. Алло, хъусӕм. Алло. Хъусӕм, визӕтӕ хорз. Алло. Хъусӕм, хъусӕм. Визӕтӕ хорз. Визӕтӕ хорз. Хъусӕм дӕм. Дзауырдӕм Теретӕ, мӕ хъомсер нал сӕрын, ныртӕккӕ Буджовары сӕрын, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ хъомсерӕй ма Чилӕхсаты Володя сарӕзта фӕндаг Зуармӕ. Къанауы дӕр ма спортовой хъуамӕ ныппӕрстаид мӕ, уӕдмӕ раивтой Маджесте чи нӕ уыди, ма ма фӕстаг хатт царды внук уыди, ма уымӕ цалдӕр саугӕдӕр бакодтам, фӕстӕгӕдӕр ныккодтам. Ма ныссабесат кодтой мӕ къанауы нӕ фӕлӕ рауагътой трактормӕ кӕнтӕ кӕм кӕны, Хаусерон, детал наборы хъуыдытӕ кодтой афтӕ баззади, мӕн нӕ хъуыддаджы куы баххуыс кӕниккой. Кӕд фӕнды, уӕд суан цӕугӕ дӕр бакӕндзӕн. Мӕ мӕ бонимӕ ссӕуын дӕр нал у, фӕлӕ машинӕмӕ куыннӕ бакӕндзӕн ардыгӕй уырдӕм. Бузныг дӕ фарстайы тыххӕй. Бузныг дӕ фарстайӕн, Табуф Сивонда. Мӕнгуын баххуыс кӕнджыстӕм. Сараздзыстӕм ын ӕй. Ожурам то инвесторты ожурам дӕр. Ничем рожыртта нама, ничем не загътой, сӕмӕ исы саразын. Курорт санаторийы тыххӕй уымӕн дӕр хъӕуы экспертиза саразын, ӕмӕ уксӕй басыдысты мӕнӕ иу мӕймӕрдӕг розмӕ федтой йӕ, ӕмӕ мын Константин Хасанович афтӕ мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр дон фӕцыди, Зӕрыздони дом нӕ уийӕм йӕхуыдтӕг дӕр ссыди, мӕ мӕ ныфс и Константин Хасановичӕй, что Хасыздонӕн нын исты рымысджын уый. Тынг ныфс ӕвӕрын. Куыд дӕхӕдӕг куыд хъуыды кӕныс, фӕтыхыл уыдзыстӕм? Мӕ мах махыл никуы фӕтых уыдзыстӕм, ууыл фӕчизон мӕ ахӕм инвестор фӕзына, ӕмӕ нын ӕй сараза. Иу хатт дӕр мӕ хозурын кӕй фӕнды дӕр уӕд, зоод ӕмӕ ӕмӕ Ирыстон адӕмӕн куысты бынӕттӕ уӕд, уый куы куыста, уж санаториатчы ирон лӕг ӕн бынат никуы уыди улӕфынмӕ. Раст уыд, иуылдӕр цыдысты Уӕрӕсейы, Гуырдзыстоны. Чи зоны, ма куыд скуса, ма Ирыстонӕн цы пайда ӕрхӕсса. Онда махӕн на передача уджени YouTube дӕр мӕ кӕм вӕймбойдо минӕй фылдӕр ӕхсӕнбойдӕн просмотртӕ дӕр мӕ фӕвӕймбойдо хамотӕн кӕдунӕн ӕхсызгон вӕй байхъусын иронау мӕнӕ жовроге рашавгӕтӕ. Мӕ ностӕ кейс фолот шӕмӕцын зӕгъой дӕхӕдӕг чи зон бизнесментӕ чи зон зӕгъой офта шӕй моздӕр филммӕ кӕд исты сороз. Мӕ ахӕм тынг ӕхсӕвджын никӕй зонын. Уӕддӕр мӕ ды нӕ зоныс, фӕлӕ уыдон чи зоны, кӕцыч бофтӕ. Уӕд мӕм кӕд ма Чи гарантия дӕтты цыдӕр? Сӕхи уӕд, мах нӕ хъӕуы, сӕхи уӕд. Фӕлӕ куысты бынӕттӕ уӕд? Фӕлӕ куысты бынӕттӕ уӕд, зоодӕм кусой, ӕмӕ ӕз уыдоныл тыхсын. Мӕ гыцъыл сӕрын сфӕразой, мӕгуыртӕ дӕр нӕм бирӕ и, сывӕллӕттӕ дорынч, куыстытӕ сын нӕй, хӕдзӕрттӕ сын нӕй. Ну, хотя бы ма жо зӕхх куы нӕ нынкъуыстоит, ма сын хӕдзӕрттӕ куы баззадаид, уӕд абон жо нын бирӕ ӕнцондӕр уаид сӕрын. Кӕрзыны фоглӕ кӕмфӕнды дӕр куыстой, фӕлӕ хӕдзар дӕр аразой ма дӕ бинонты дӕр дарой, херын ӕвӕры, уый у тынг зын. Дӕмӕ гӕсгӕ сӕмӕй адӕм долвос работы кӕной ды жау районы адӕм сӕмӕй дӕ ныххуыс кӕной, шыцен хъӕуы саразын, шыцен хъӕуы зӕгъын ныхасӕй дӕр, сӕмӕй долвос ӕрбалӕууой. Дӕ дӕхӕдӕг хъуыды кӕныс, дӕ иу хатт дӕ интервьюйы афтӕ загътай, ома сӕмӕй кӕсой, ды куыд кусыс, ӕмӕ кӕд рӕдисӕтты ни дӕр зӕгъой, ӕмӕ кӕд хорз аразыс, уый дӕр банысан кӕной. Уый цӕны зерын дӕр фӕзӕгъын, кӕд рӕдийын мӕ кус, ме мкусцӕн дӕр фӕжурӕн, нӕ рӕдийгӕ ничи вӕййы. Кӕд фӕрӕдийын, уӕд-иу мын ӕй зӕгъут, мӕнӕ уым рост нӕ уыдтӕ, уым фӕрӕдыдтӕ, ӕз мӕсты ницы уыдзӕн, ӕхсызгон мын уыдзӕни, иу хатт дӕр ма журын, нӕ рӕдийгӕ ничи вӕййы. Куысты хохыл то кӕмӕ базурын, что мӕнӕ хӕуи сорозам. Уӕдӕ ӕз дыккаг хатт никуал сповторят кӕны, рботымбыл вӕййынц. Мӕнӕ цы фӕндын бойдоы, сыгъдӕг дӕр кӕм фӕкӕнын бойдам, иуылдӕр нӕ жургӕ вӕййын бойдоын смолыворс. Бузныг сын уый тыххӕй. Стыр бузныг сын зӕгъын, дворниктӕн дӕр нӕхи кӕдфӕнды сӕм базурын, сӕ куыст куы нӕ вӕййын бойдо, уӕддӕр ӕрботымбыл вӕййынц мӕ. Зиу ракӕнынч. Зиуы хуызы йӕ саразын бойдо. Уышы плантӕ уыдын нӕ фесӕфтысты, зӕгъой, дӕ сфӕндыди интересорозын сӕмӕй олсыдӕр тигнфтома. Мам тынг куыдӕй фӕзӕгъынц тъирпъини дӕр мам ноли цвети осети омойо фӕччогол хай къома сорозун жемен зогозу ама шос тохтар сразу митерворт мен хауманзен дизайн кумынай бокъуылымпы кӕнон. Ви дӕ кӕсы бумӕ фӕнды сорозу кӕсмӕй? Уже къома, мӕнӕ куыддӕр ссӕдта. Фагецел дӕр уджени ви офта офта куд офта. Куд офта просто уджени ндӕр хузун. Ндӕр хузун уджени. Ӕхсӕвиа уинджистан. Ой, тынг ерын оборуд взарзын, фӕлӕ уӕд тынг дордзын джени. Тынг дордзын джени. Уымӕ фӕнды саразын, куыд арт-объекттӕ саразын фӕнды, сӕмӕй жауы дӕр уа. Ӕмӕ ма ноджы фӕндӕгтыл дӕр низ фӕнды саразын. Администрацияй форсмӕ мӕ фӕнды, мӕнӕ нӕ юлкъо сёс кӕм уыди, ӕви сдзӕбӕх кӕн саразын цъыфал ӕвди нӕ юлкъо. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ сдзӕбӕх кӕнон, мӕ мӕнӕ горӕтӕн плушот куыд у, мухантохӕй Евгениовтӕ плушоты хуызы. Нӕ фӕнды фӕжурын Джусойты Альберт Пашамӕй мӕнӕ жау бӕгъиотӕ кӕм сты, хӕусы мӕсыг сарӕзта, уый кӕрон марст фӕуайы. Ӕви? Фӕнды фӕжурт. Ez ne, ez nofta ne zargeni ma. Ma zema zungana da. Ma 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 bazunga uġustet, vi inču maroza. Ma Giustoit Albert uše ma se guidarna zu. Giustoit Albert e bojtoroz, bana gosku achtu, vad efendi di shamay ja think fende di restu madam ci la grbokhis a vidom mana rasuji not fino. Me bojttor ja roz, ni di mar zay ma khada gutun ku restu ofta me. Num khu delvandag istočnik i bagh istočnik. Uma mochna qustoram, koria dua khotsغdak kanam. Ma monam ġistar planta dari, xamaj tus хоздаро умама гуратма чишам бойдо возже тета удун аттар источник шуртинг бираг одамлаун бойдо мамахи қоди дари гцилын яит фахоздар канун яхозын фахоздар канун улдар қоди канун мама олчи дар зай бахадаги фенм бойдо ورسай чиша ма ورسма чиша удун нечанч ма сисинч думе олосиш ма шаги хот зындвайн бойдо демоган йолворсофта кол сонузелта дар кудай зунам взаровартвайн чфанды ма улдар қоди кан модулни джсварам современный кад граница чофта юштер урносварам самусо дар колу шамай далама мохизе ме порой фара урнонен джинави дар вар шамай ису ма шамай джусото Алберт бозунот ками ма вихадаг дар рожуит хеба мегеске Константин Хосович хавзагын юме когест ма ин похотутам бойдото розбеда керум ма фау ма уме бойдо жиба ма ви койса дар бираж дар тасаросто хурзай ма савидун дар керум ма қафау Buznek, kaj me naj bo podskofko Zunit хажур. Ума ма уш бана хугот рустик куйрокутун ҷусот Алберт куйрокутун кадуни маз махадаг зунгада ма зун шороз цафандади ме куторустуи хавдун. Амма нема фандеш аме уш одам қигзардия вой иристунай каса қуди дар не каса на бохту кару морозеш сат бафандади хави. Ума масахиш анду ниш дом жудо морш дари. Орш дар сенис фок. ما دخلك كنت بيزنسمان افته دخلك خز در زونس و ما دخلك در خص کردن صداوی مختار زونه با خص کردن دخیشی پدرسیس مثلا با خص کردن ما دزر ده فلاو نه فلاو دزر ده ما ده شوورت كستم ده شوورت أرخيت نه وشوورت دخلك دخش دست راشمش ما نيت خزانش تربوزنك كي خص کردن باید سجاواده من ما دم چی پخات هودونن نيت خزانش تربوزنك ما اونو جستر بوزنك ابو نه فیلم کرد باشه تاوی Buznek. نرسك فاشي Buznek. Хавизар тараути буда. Харзизар таут. Thank you.